إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki sertennman se par so faver e so permision ki li pe permet nou pou ki nou retrouv zot e dan nou seri d'explikasion avek zot, avek tem le rappel du jour. E kom enn kontinite, kouma nou ti dir zot, nou pe koz konsernan la kontinite apre le mwa de Ramadan. Nou finn koz konsernan linportans, lobligasion de la kontinite. Nou finn koz konsernan e ki bann zefor ki nou bizin fer pou ki nou kapav mintenir lor la kontinite. E nou finn koumans detay lor ki spesifikman nou bizin mintenir la kontinite. Dan nou dernie sesion semenn pase, alor nou ti dir zot an bref lor ki bann kiksoz ki nou pou bizin mintenir la kontinite apre le mwa de Ramadan. Alor, premie kiksoz ki nou ti site, bann frer e bann ser, se nou dir nou bizin mintenir la kontinite lor seki apel, lor sa gran ibadat, lor sa gran ibadat ki apel swalat la. E, ser frer e ser ser, petet kapav ena dimoun li panse swalat se enn kiksoz ki inn ariv ler pou aret koze. Swalat se enn kiksoz ki vire tourne nou tann samem. Tou dimoun koz swalat, tou imam koz swalat. Me si nou poz noumem lakestion, eski vremem tou mizilman ki pe dir ki zot ena iman an Allah, zot finn konpran linportans swalat dan zot lavi etan enn mizilman? Eski vreman seki ou pe trouv alantour de ou, seki ou pe trouve dan nou bann masjid, seki ou pe trouve dan lavi bann mizilman, san fer diferans ant laz, ser frer e ser ser, eski ou pe trouv ki vremem li pa inportan koz konsernan swalat? Pa inportan kontigne rapel dimoun konsernan swalat? Enn parmi bann premie e pli gran, nou kapav dir, a la limier de seki nou pou explike, enn de bann premie e pli gran pese. Enn de bann premie e pli gran pese ki bann mizilman viv ladan, pa tarde pou retourn ladan apre lemwa de Ramadan, se abandonn swalat, se kit swalat. Donk, ser frer, ser ser, laswalat, kontinuite an se ki konsern nou swalat, la kontinuite an se ki konsern nou swalat, la kontinuite dan lavi de sak mizilman lor sa ibadat ki apel swalat la, e sirtou, sirtou apre sa peryod exsepsionel ki finn travers lor nou, sa peryod de konfinnman de 2 mwa. Donk, li pa enn exazerasion, li pa de tro pou ki nou rapel noumem e nou bann frer e nou bann ser, pou mintenir la kontinuite lor nou swalat. E sirtou nou swalat faraz, ki li swa ou enn zom, ki li swa ou enn madam, ki li swa ou enn zenn oubien ou enn vie, li pa fer diferans. Lobligasion pou mintenir ferm lor nou swalat, se prev kouma nou pou aprann, nou pou trouve de nou iman, de nou taqwa. Se prev de nou lislam limem. Si nou poz nou se kelke kestion, ser frer e ser ser, eski vremem nou finn amenn iman dan Allah oubien non? Nou tou pou dir wi. Eski vreman nou krwar ki nou bizin retourn ver Allah enn zour oubien non? Tou mizilman oblize dir wi. Eski vreman nou sir dan lexistans d'enn kiksoz ki apel lanfer oubien non? Si ou enn vre krwayan, ou bizin dir wi. Eski vreman nou kontan Allah oubien non? Nou tou pou dir wi. Eski vreman nou ena lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala oubien non? Tou sa bann kestion la, zot repons, se pa ki zis nou dir wi. Se pa ki zis nou reponn a lafirmativ avek nou labous. Non, ser frer e ser ser. Me pou reponn tou sa bann kestion la, nou bizin prepar bann prev kler, bann prev konvinkan, afin ki nou kapav prezant sa devan Allah subhanahu wa ta'ala. Vwala kouma nou bizin prepar bann repons a sa bann kestion la. Ser frer, ser ser, premie prev konsernan lakel Allah pou poz nou kestion le zour di Qiyama, eski nou kone ki ete? Nou swalat, ser frer, ser ser. E si lamem nou fini fer l, konsernan mo swalat, si mo'nn fini fer l, alor kone ki pena nanye ki pou atann mwa par devan apre bann etap, exsepte dife lanfer. Donk, vwala kifer. Sa se premie prev konsernan lakel Allah pou poz nou kestion. Ekout Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sa hadith la, li trouv dan Tirmidhi, premie kitsoz konsernan lekel Allah pou pran kont avek enn esklav le zour di Qiyama, parmi so bann aksion. Parmi so bann aksion, se so swalat. Si so swalat finn et an bon eta, si so swalat finn et an bon eta, sertennman li pou gagn lareisit e le sikse. Me si so swalat finn et an move eta, vedir Allah pa'nn satisfe avek li konsernan so swalat, li'nn fel konsernan swalat, sertennman li pou desi e li pou dan lapert. Enn leker ki ena iman fas a enn hadith parey, e si vremem, pa zis li ena iman an Allah, li pe dir li enn amoure di Profet alayhi salatu wassalam, kouma eski sa parol la napa vibre so leker? Maliki yawmiddin, 17 fwa par zour, sakenn parmi nou, nou pe repet li dan sak rakat de nou namaz faraz. Le maître du jour de la rétribution. Ki ete sa la retribision? Ki ete sa le jour de la rétribution? Zour ki Allah pou kestionn mwa konsernan mo swalat. Zour ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zizman avek mwa. Mo pou dan enn tribinal, tribinal de mo Kreater. Premie aksion, premie kitsoz ki Allah pou poz mwa kestion parmi mo bann aksion ki mo ti pe fer lor so later, se mo swalat. Si Allah finn gagn satisfaksion avek mwa konsernan mo swalat, tou seki pou vinn apre etap, apre sa kestion la, tou seki pou vinn apre pou fasil, tou seki pou vinn apre pou agreab. Me si mo'nn fel, si mo'nn fel konsernan mo swalat, vedir Allah pa'nn satisfe avek mwa. Kan eski enn etidian ki finn donn enn lexame, kan li fel? Kan examinater satisfe avek so repons, li fel. Kan examinater apresie so repons, li fer lareisit, li gagn distinksion. Kan li fel, kan nou dir li'nn fel, examinater pa'nn satisfe avek so repons. Li pa'nn kapav konvink lexaminater pou sa kestion ki finn reponn li la. Ki li finn fer seki bizin, ki li finn konpran seki bizin, ki li ti konpran ki li ti ena pou fer. Donk, ser frer e ser ser, si vreman nou konsider noumem etan bann mizilman ki per dife lanfer, ki per Allah, nou pa gagn drwa refiz prosterne devan Allah. Sak enn swalat ki enn dimoun pe kite, se enn refi de so par pou fer sijda pou Allah, parski sa lapel ki pe fer la, Hayya ala salah, as-salah, swalat, namaz. Kouma nou fer namaz? Nou fer roukou pou Allah, nou fer sijda pou Allah, nou vinn fer eloz pou Allah. Sak enn lapel ki finn fer pou laswalat, ki enn dimoun ki pena okenn exkiz valab, ki pena okenn rezon valab, ki li pe kit sa swalat la, ki li pa pe reponn sa lapel la, vedir li pa pe fer namaz, li pe refiz fer sijda pou Allah. Ki bann ki pe kit swalat, zot konpran li koumsa. Selwi ki regilierman li pe kit tou so swalat oubien li pe kit kelke swalat, sak swalat ki li pe kite, li pe imit Iblis. Kan Iblis ti gagn lord pou fer sijda pou Allah, Li finn refiz fer sijda pou Allah. Wi, li ena so bann rezon ki'nn pous li. Me seki Allah finn ankoler avek li, seki Allah pa'nn kontan avek li, seki finn pous Allah pou modi li, pou rezet li, se so refi pou exekit lord d'Allah ki finn donn li lord pou fer sijda pou li. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith dan Bukhari, "من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك المسلم." Celui qui fait nou swalat, celui qui fait nou swalat, li fer fas nou qibla, li manz zanimo ki nou fer dhabah, ki nou fer, vedir nou finn egorze lor nom Allah subhanahu wa ta'ala pou rann so laser lisit shar'an, vedir pou rann so laser halal dapre sharia. Le Profet d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, se li le mizilman, se li le mizilman. Nou aret enn ti moman lor sa hadith la, enn ti hadith, me nou esey fer tadabbur. Get ki kantite mizilman li'nn konpran ki apel enn laser haram. Li fer tou pou li pa manz enn laser haram. Si li'nn kone ki sa laser la pa'nn fer zabah kouma bizin, li pa pou manze. Si li kone ki sa zanimo la, se enn kafir ki finn egorz sa oubien finn touy li, e ki li pa finn et exekite dapre le norm islamik, li pa pou manze, me rod swalat dan so lavi, pena. Li pa fer swalat. Kourbani pe vini, Eid ul-Adha, enn parmi bann kiksoz ki boukou dimoun pa pran kont. Ena dimoun krwar ki legorzman, la fête du sacrifice, le sacrifice. Anmemtan, mo pe profit lokazion pou nou dir, nou bann frer e nou bann ser, pa oubliye toultan, ninport ki ibadat dan sa din la, si ou anvi donn li so haq, si ou anvi donn li so valer, etidie li, aprann li, sers konesans konsernan li, konn laverite konsernan sa ibadat la, konsernan sazes ki fer ena sa ibadat la, modalite de sa ibadat la, so bann obligasion, so bann rekomandasion, seki pa gagn drwa, seki pa permisib, vedir seki Allah finn anpese, e bann bid'a, e konn bann tipti, tipti sunna, lerla ou pou kapav onor Allah so ladorasion. Se koumsa ki nou onor Allah so ladorasion. E se koumsa ki nou arive fer seki bon opre, vedir, pou Allah subhanahu wa ta'ala. Get sa hadith la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, se li le mizilman. Kisannla le mizilman? Li pa'nn dir zis selwi ki manz bef. Li pa'nn dir zis selwi ki egorz zanimo. Li fer halal, li fer bismillah, li egorze, li manze. Li pa'nn dir zis sa. Li'nn dir selwi ki fer swalat an premie. Li'nn dir selwi ki li tourn so figir ver nou qibla. E selwi ki egorz zanimo avan ki li konsom so laser, li egorz li dan le nom Allah. Se li le mizilman. Se swalat ki fer mwa vinn enn mizilman. Se mo idantite mizilmann, se swalat. Se pa mo labiyman, se pa mo tre, se pa mo apartenans, se pa mo apartenans familial. Swalat, se sa mo idantite mizilmann. Opre de kisannla? Opre d'Allah, avan bann dimoun. Allah rekonet mwa kom enn bon mizilman kan ena swalat dan mo lavi. Allah pa rekonet mwa kom enn bon mizilman kan pena swalat dan mo lavi. E selwi ki Allah pa rekonet li kom enn mizilman, insan pa gagn drwa rekonet li kom enn mizilman. Selwi ki dan Allah subhanahu wa ta'ala, so leta sivil, so lalis anrezistreman de bann mu'min, de bann mizilman. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala, Li napa anrezistre li kom enn Muslim akoz pena swalat dan so lavi. Mem lemond an antie pou donn li paspor, pou donn li idantite, pou donn li idantite mizilman, pou atribie li a sa relizion la, pa pou servi li nanye sa. Pa pou servi li nanye sa. Enn personn bizin poz limem kestion, ki mizilman mo ete, ki swalat mo pa fer? Ki mizilman mo ete, ki kalite mizilman mo ete? Eski dign apele mwa mizilman ki pena swalat dan mo lavi, ki mo pa fer swalat? Sa apelasion la, se gras a sa ibadat la sa. Selwi ki ena swalat dan so lavi, li pe prezerv idantite, so idantite mizilman. Li pe prezerv drwa a sa apelasion la. Si swalat mo finn abandone dan mo lavi, ki finn reste pou mo abandonn sa din la? O twa ki pa fer swalat, gagn lokazion poz twa sa kestion la. Si to finn aret fer swalat, si to nepli trouv linportans fer swalat dan to lavi, ki garanti to donn tomem ki to pa pou abandonn sa din la? Ki Shaytan pa pou fer twa abandonn sa din la? Raporte par Busr ibn Mihjan, li dir, mo papa Mihjan, li ti dan enn majlis ansam, enn rasanbleman ansam avek le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Adhan finn done, e le Mesaze d'Allah finn debout, e li finn fer swalat. Ekout sa hadith la bien, ser frer e ser ser. E sirtou bann ki'nn frape par maladi kit swalat, swa kite enn de parfwa, oubien inn abandonn limem. Sa dimoun la, li pe dir, so papa ti dan enn majlis, enn rasanbleman avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Adhan inn done, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn debout, li finn fer swalat. Kan li finn retourne, Mihjan ti ankor dan so plas. Li dir, li pa'nn al fer swalat. Le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn demann li, ki finn anpes twa fer swalat avek bann dimoun? Ki'nn anpes twa al zwenn kongregasion bann mizilman? Ki'nn anpes twa al zwenn kongregasion bann mizilman? Vedir bann dimoun pe fer swalat, to'nn asize, to'nn get zot. Eski to pa enn zom mizilman? Ekout sa kestion la. O twa ki abitie tap to lestoma, mwa enn zom. Si pena swalat dan to lavi, to pa enn vre zom mizilman. Enn vre zom mizilman pa kite swalat. Enn vre zom mizilman pena okenn moman dan so lavi ki pena swalat. Zis bann madam ki dan enn sertenn moman spesifik dan so lavi, Allah finn fer swalat haram lor li, me pa zom mizilman. Zom mizilman pena okenn moman ki li dan enn leta ki pena pou fer swalat. Enn zom mizilman ki'nn abandonn swalat, li'nn perdi so idantite maskilin. Parski enn zom mizilman, kan li finn tann lapel a la swalat, enn vre zom dan regar Allah, li napa trouv okenn lezot kiksoz prioriter lor reponn lapel di muazzin, debout dan la swalat avek jamaat de bann mizilman. Sa se enn vre zom mizilman. Pa akoz to konn tir bef depi dan park, met lor kamion, e tir lor kamion, met dan lakour. Get erer boukou bann zenes dan period Bakrid, ou pou trouve la. Ou pou trouve. E sak lane, konpetision video pou met lor YouTube, pou met lor Facebook. Fer konpetision pou fer video, pou montre kisannla ki pli brav dan tir zanimo. Se Se pa sa ki fer twa vinn enn vre zom brav, mizilman, ki dan ler swalat, twa to pe fer, twa to pe montre twa enn ero par lite avek enn zanimo. Sa swalat la pli inportan. Sa swalat la pli inportan. Sa to idantite mizilman. Sa kourbani la pena valer san sa swalat la. Sa fet la, li pena valer pou selwi ki inn abandonn swalat. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demann li, eski to ena kit anpesman ki to pa'nn al zwenn bann dimoun dan laswalat? Eski to pa enn zom? Vedir, kan to tann adhan, antan ki enn zom, to ti bizin zwenn swalat avek jamaat. Anmemtan, enn hadith pe montre nou, bann vre zom pa fer swalat tousel dan lakaz. Boukou zom, ou dimann zot, to pa trouv twa dan swalat, to pa fer, mo fer swalat, selman mo fer lakaz. Bann vre zom, zot swalat fer an jamaat dan masjid, avek bann lezot zom mousalman, avek so bann frer. Ki repons li finn done? Li dir, mo papa Mihjan finn reponn, biensir, o Mesaze d'Allah, mo enn mizilman. Biensir, o Mesaze d'Allah, mo enn mizilman. Me mo finn fini fer swalat kot mo fami. Ekout bien sa dimoun la, kifer pa'nn al fer swalat. Parski li'nn fini fer swalat enn lot plas, lerla li'nn vinn la. Vedir li'nn fini fer swalat kot so fami. Lerla li'nn vinn la kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor kan bann la pe fer swalat, li ti fini fer swalat li. Malgre sa, get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, kan to vini, fer swalat avek bann dimoun, mem si to finn fini fer sa swalat la. Subhanallah, sa hadith la, si ou asize, ou reflesi. Enn dimoun ki'nn fini fer namaz, faraz inn fini anleve lor li. Li'nn fini akonplir sa swalat la. Answit, li'nn vinn la. Me, kan finn donn adhan dan sa plas kot li ti ete la, Leprofet d'Allah pe fer li konpran, mem ki to ti fini fer swalat la, to'nn vini, kan to'nn tann sa adhan la, alor to ti bizin zwenn bann mizilman, to ti bizin zwenn jamaat fer swalat ansam avek zot tou. Kalkil ou aster, selwi ki pa pe fer li ditou, selwi ki'nn fini fer. Me kan li'nn vinn la, lerla inn donn adhan, li'nn tann adhan, e ki sa jamaat la pe fer swalat, Leprofet d'Allah dir li, to ti bizin zwenn sa jamaat la. Selwi ki pe tann adhan toulezour, me ena pena reaksion de so par. Li pa reponn lapel muazzin ditou. E sa pe ale dan so lavi pandan enn semenn, de semenn, enn mwa. Ena dimoun, li pa kone mem dernie fwa li ti fer swalat kan. Ki Allah protez nou, ki Allah protez nou fami, ki Allah protez nou bann zenn garson, nou bann zenn fi, kont sa gran pese abandonn swalat la. Ser frer, ser ser, eski ou pe kalkile ki ou finn fer kan ou finn anlev swalat dan ou lavi? Eski ou pe kalkile ki ou finn fer, ki ditor ou finn fer oumem, e ou finn fer bann ki viv alantour de ou, kan ou finn anlev swalat depi dan ou lavi? Si Allah subhanahu wa ta'ala, eski ou ena enn protekter pli for? Eski ou ena enn protekter ki ou ena plis konfians, ki ou ena plis garanti dan so ed, so proteksion, apart Allah, antan ki enn mizilman? Eski ou ena lespwar lor enn lot protekter apart Allah? Me si Allah subhanahu wa ta'ala, li, li'nn anlev responsabilite, so responsabilite depi ou, dan sa dounia la, ki prosperite ki ou pe atann pou zwenn? Ki boner ou pe atann pou trouv dan ou lavi? Ki bienet ou pe atann pou trouv dan ou lavi si ou Kreater nepli pran ou responsabilite? Si enn zanfan azordi, so paran inn zet li andeor lakaz, inn abandonn li, so papa enn kreatir parmi bann kreatir d'Allah sa. Li ena kiksoz ki li inpwisan. Antan ki enn papa, antan ki enn insan, so pouvwar limite, so resours limite. Si li'nn abandonn sa zanfan la, dan ki sitiasion sa zanfan la ete? Enn kreater si inn abandonn so esklav, dan ki leta sa esklav la pou ete? Selwi ki inn abandonn salat, Allah anlev so responsabilite depi li. Apre ou pe plengne, ou pe pas mizer. Apre ou pe plengne ki ou enn kominote ki pe et boykote, ki pe et persekite, ki pe et dezonore. Me ou pa pe trouve ki se ou lakoz, parski ou finn pous Allah pou anlev laresponsabilite depi nou. Ou finn pous Allah subhanahu wa ta'ala ver sa kiksoz la, par ou finn abandonn salat. Kan nou pe dir ou finn abandonn salat, pena dout, pena personn. Li enn realite pou nou tou. Nou bann masjid enn de bann pli gran prev, eski pli boukou dimoun fer salat oubien pli boukou dimoun pa fer salat? Nou bann masjid, zot pou donn nou repons. Pli boukou dimoun fer salat oubien pli boukou dimoun pa fer salat? Al chek dan nou bann masjid, ou pou gagn repons. Lagrann mazorite, kan finn tom dan sa pese la, be se sa oummat la ki pou soufer, pena dout. Sa oummat la, li pou size a vinn enn prwa fasil pou so bann lennmi, pou bann ki konplote kont li. Enn parmi bann koz ki rann nou feb devan nou bann adverser, se kantite mizilman ki'nn abandonn salat lor sa later la. Kantite garson, kantite tifi ki pa trouv linportans salat dan zot lavi azordi, ki salat pa enn priyorite ditou pou zot azordi. Zot priyorite, se zot ledikasion, se ki travay zot pou gagne apre ki zot finn fini lekol, eski zot pou gagn zoli garson kouma akter, eski zot pou gagn zoli tifi kouma aktris, eski zot, vedir zot rev pou vinn prins, pou vinn prinses, pe et realize, me san salat, pe inport ki to pou vini dan to lavi, apart ki to pou pas mizer, parski se to Kreater pou anlev responsabilite depi twa. Li pou anlev so responsabilite depi twa. Eski to pa tir leson? Komie zenn fi ki ti fier, li ti enn otes de ler dan Emirates. Ki'nn ariv li zordi? Ki'nn ariv li zordi? Kot so fierte? Samem apel Allah anlev responsabilite. Allah aret pran twa kont. Allah aret ekout twa. Allah aret get twa. Li aret, vedir pran swin de twa. Ki vedir Rab? Rab vedir selwi ki finn kre nou, selwi ki pran swin de nou, ki akord nou nou provizion. Manze, bwar, rises, boner, protez nou kont maler, akord nou lasekirite kont bann ki anvi fer nou ditor, sa apel Rab. Be si to finn fini met enn kouvertir lor twa, pou anpes Rab la pran swin de twa, par abandonn swalat, par kit swalat, ki to pe atann? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "ولا تترك صلاة مكتوبة." Ekout sa hadith la bien, bann frer e bann ser. Napa kit enn sel swalat, napa kit enn sel namaz, متعمدا, par expre. To pe kone ki to pe kit swalat. Avek konesans to pe kit swalat. To kone azan inn done, me to pa pe fer namaz. فمن تركها متعمدا, selwi ki kit swalat par expre, فقد برئت منه الذمة. Allah pa pou ena okenn responsabilite anver li. Selwi ki finn kit swalat deliberaman, san okenn exkiz valab opre d'Allah, akseptab opre d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou ena okenn responsabilite anver li. Vwala ki ariv sertenn bann dimoun lor sa later la. Zot ena pli zoli lakaz ki tou dimoun. Zot ena pli zoli loto ki tou dimoun. Zot ena pli zoli madam ki tou dimoun. Zot ena pli zoli misie ki tou dimoun. Zot ena zis dan tou kitsoz de lavi, zis seki meyer. Enn sel kitsoz zot pa'nn gagn, zot pa'nn gagn meyer. Se pena trankilite dan zot lavi. Pena led d'Allah dan zot lavi. Pena led d'Allah dan zot lavi. Tansion, ou pe krwar kan ou finn gagn boukou kas, oubien ou finn gagn enn top stati dan lasosiete, dan kote sosial, ou finn fini gagn tou depi ou Rab. Si sa bann kitsoz la ti ena valer, bann ki'nn tourn ledo avek Allah, ki apel zot bann koufar, sa bann la pa ti pou gagn drwa zwir sa bann rises la parey kouma ou. Parski li pena valer pou Allah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "الذي تفوته صلاة العصر." Nou finn fek tann enn hadith konsernan pa kit enn namaz, enn. Isi dan sa hadith la, li pe presiz enn swalat, ki swalat? Li dir, "الذي تفوته صلاة العصر", selwi ki finn rat namaz asar, selwi ki finn rat namaz asar, "كأنما وتر أهله", koumsi li finn perdi tou so fami, koumsi li finn perdi tou so fami e tou so rises, e li finn res tousel. E li finn res tousel. Li'nn perdi tou so fami, li'nn perdi tou so rises, li'nn barbad lor dounia. Li finn res tousel. Kisannla? Selwi ki enn namaz asar, li'nn rate. Vedir li'nn tande adhan, li kone se ler pou laswalat, me deliberaman li pa'nn fer swalat la. Se enn dimoun ki'nn fer fait lor later Allah. Fas a sa hadith la devan ou, imazine demin ou pe sorti par la, ou pe retourn ou lakaz. Depi ou travay, oubien ou ti sorti, ou ti kit ou fami, ou trouv ou lakaz finn vinn lasann, ansam avek ou fami, ladan ti ena tou ou rises, tou ou larzan, tou ou trezor, ou madam, ou zanfan, ou mama, ou papa, ou bel fami. Tousala inn redwir an lasann. Kouma ou resanti ou sa ler la? Ki Allah protez nou kont tout form de maler. Ki Allah protez nou fami kont tout form de maler. Kouma ou resanti ou dan sa ler la kan ou pe get sa la? Seki ou ti bizin resanti si ou'nn rat enn ler namaz asar. Seki mo ti bizin resanti si mo'nn rat enn ler namaz asar, san okenn exkiz valab. Si enn dimoun pe les enn ler swalat traverse, san li pe poz so fron lor later, devan so Kreater dan sijda, san ki li resanti okenn sagrin ofon so leker, nou poz noumem kestion, eski sa leker la ankor vremem kontenir iman? Eski ou kapav, ou poz ou sa kestion la, enn leker parey, eski ankor ena iman ladan? Enn dimoun ki li napa resanti lamwinn remor de konsians, lamwinn sagrin, ki li finn kit enn ler namaz san okenn exkiz? Eski ou pa pe trouv sa kiksoz la? Ou pa pe trouv sa, vedir, dan sa kominote mizilmann azordi? Ki kantite mousalmann ki pa pe fer swalat, eski ou trouv zot ena enn remor de konsians? Eski ena sagrin lor zot vizaz? Eski ena regre dan zot? Okontrer, zot pe santi zot bann ki, kouma dir, se zot bann ki pe zwir lavi, se zot bann ki pe fer sikse. Ser frer, ser ser, apar Shaytan. Pena personn pe fer sa bann dimoun la krwar ki zot mem meyer, ki zot pe bien fer. Cher frer e cher ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر." Ekout sa hadith la bien, bann frer e bann ser. Azordi, pourtan, ki kantite degou nou ena, ki kantite degou nou ena pou seki apel koufar. Azordi, ki kantite nou bizin ena degou. Nou pa gagn drwa ezite pou dir li. Nou pa gagn drwa gagn onte pou dir li. Nou bizin ena degou dan nou leker pou koufr. Kan nou dir degou pou koufr, degou pou kafir. Parski selwi ki ena koufr, se li ki nou apel li kafir. Selwi ki, vedir, li pe viv dan koufr, kontrer de iman, nou apel li kafir. Alor, cher frer e cher ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر." Langazman ki ena ant nou e bannla, se swalat. Selwi ki kit li, li finn fer koufr. Langazman ki ena ant nou e bannla, se swalat. Vedir, twa mizilman, to ena enn langazman avek to Rab, e sa langazman la, so prev, se swalat. Langazman iman, langazman lobeisans, fidelite ki to'nn pran avek Allah. To prouv li atraver to swalat. Me si to'nn anlev sa kiksoz la dan to lavi, ki langazman finn reste ant twa avek Allah? To'nn retourn parey kouma bann ki pena langazman ant zot avek Allah. فقد كفر. Vedir to'nn vinn parey kouma bann ki pena okenn langazman. Bann ki pena langazman, se bann koufar. Zot pa finn angaz zot. Cher frer e cher ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة." Sertennman, ant enn personn e shirk, koufr, ena labandon de la swalat. Vedir, se enn lalign de demarkasion. Isi e lot kote ena koufr, ena tawhid isi, lot kote ena shirk, ena sunna isi, lot kote ena bid'a. Seki separ sa de kiksoz lekontrer la, se nou swalat, bann frer e bann ser. Seki separ koufr e iman, seki separ shirk e tawhid, se sa swalat la, cher frer e cher ser. Vedir, selwi ki anlev swalat, nepli ena baryer ant li avek koufr, nepli ena baryer ant li avek shirk. E ou kone kan pena baryer ki arive? Risk ki ou finn fini tom dan koufr, risk ki ou finn fini tom dan shirk, li la, li for. Sitan abandonn swalat, se enn gran pese dan sa din la, ki li et konsidere kom koufr. Donk, napa fer swalat, li boukou pli grav. Konpran sa kiksoz la. E mem ki li swa bann mizilman, bann mizilmann, e mem osi, ena boukou da'i azordi, sa se erer ki zot pe fer. Azordi, mo ti dir, kan mo ti pe explik konsernan Khawarij, kan mo ti pe explik konsernan akida Khawarij, bann ki'nn afekte par maladi Khawarij, e ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou ti trouve ki parmi bann deskripsion, ena bann exazerasion. Parmi sa bann exazerasion la, se nou fer sertenn pese ki mwin grav vinn pli grav. Nou get sertenn bann pese ki mwin grav kom grav e nou deles seki vremem grav. Azordi, ena dimoun, li pa pou trouv selwi ki pa pe fer swalat kom enn dimoun danzere pou li frekante. Li pa pou trouv Enn dimoun ki finn abandonn swalat, li pa pou get sa dimoun la, sa aksion la dan sa dimoun la kom enn gran pese. Me pourtan, sa mem dimoun, get kouma li get krim, get kouma li get zina, get kouma li get konsomasion ladrog, get kouma li get, vedir gambling, bann pese kouma vol, bann pese, sa, tousala se bann imoralite, se bann pese, pena okenn dout. Azordi ena dimoun, so lalit se konba kont ladrog, wi, konba kont ladrog. Me ou pe amenn konba kont ladrog. Kan ou finn fini tir dimoun la dan ladrog, li res enn dimoun ki pa fer swalat. Fini? Li finn fer sikse? Eski li fer sikse? Kan ou finn resi fer enn zougader aret zwe, me touzour li pa pe fer swalat, eski ou finn resi fer sikse? Zis parski inn fini fer li aret zwe? Akoz samem nou dir ou, ou pe amenn enn lalit kont marsan ladrog, ou pe amenn enn lalit kont bann ki pe fer dimoun zwe pou larzan. Me selman, ou pa pe amenn ditou lalit kont bann ki'nn abandonn swalat. Okontrer, ou pa montre mem ki se enn pese sa. Alor sa se enn erer. Dan enn lot fason, nou montre ou kouma dimoun inn banaliz pese abandonn swalat. Kan so tifi ena pou gagn demann, lor ki li met lanfaz? Lor ki li met lanfaz? Kestion swalat la, bien tigit ki poze pou nou pa dir personn. Bien tigit ki gagn sa traka poz kestion, eski garson la, li regilie dan so swalat? Non, li'nn gagn lasirans enn gran fami. Li'nn gagn lasirans, li'nn fini ranz enn lakaz letaz. Mem ki zis li avek so madam pou reste. Li'nn fini, li ena enn zoli loto. Li ena enn bon travay, enn lapey, enn gran som lapey. Korek. Ki bizin plis ki sa? Ki to bizin plis ki sa, mo tifi? Pa inportan. Swalat, eski li fer? Pa inportan sa. Aster si tifi la mem pa pena swalat dan so lavi, li pli pa inportan kone si garson la fer swalat. Chers frères et chères sœurs, la continuité dans la prochaine session, inshallah. Alor, nou dimann dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sa pese ki apel kit swalat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann zenn, garson e fi. Ki Allah retourn, si zot finn tom dan sa pese la, nou dimann dwa ki Allah retourn zot. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot rekonpran linportans swalat dan zot lavi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfiq bann mama, bann papa, pou asim zot responsabilite antan ki bann lotorite dan lakaz an se ki konsern swalat. Nou demann bann mama, bann papa, azir zot lotorite, sirtou an se ki konsern fer zot zanfan fer swalat. Nou demann dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li gard nou parmi bann ki res ferm lor swalat e ki ziska nou lamor, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann swalat, li pardonn nou pou bann neglizans e bann erer ki finn ena dan nou lavi konsernan nou swalat. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك.